Dünyada da bunun paydası var. Barzakta da paydası var. Dünyadagi oşonчо Peygamberimizin hadisinin ayağında Tirmizi şerifte gelip atat. Man fa'ala zalika aşa bi hayr. Kim uşunu kıla turgan bolsa azırkı üç nerseni meçitke jөгеле turgan bolsa, jamaatка katışkanга. Daratты толук ала турган болсо, нәпси каалабаган учурларда. Bir namazdan keyin ikinci namazı күтүп otursa meçitte. Ушуну айтып атат. Faman man fa'ala zalika kim ушуну кылса аша bi hayr. Bu dünyada жақшылықта жашайт dedi. Wa mata bi hayr, жақшылықта өлөт dedi. Allah Taalam жақшы жашоо берет экен, жақшы өлүм берет экен. Ошого жақшы жашоо берет экен. Канча өмүр берсе, өмүрү жақшылықта өтөт экен аныкычы. Кайерде өлүм келсе, өлүмү да жақшылықта болот экен мунуку. Wa kana min khati'atihi, алеми күнөө каталарын айта турган болсок, кайяуми валадатун уммуху, энеси төрөгөн бала кайсы күнү тап энеси төрөгөн бала ошол күндөй таптаза болот күнөдөн дейт. Демек иншалла бул улуу амалдар экен тугандар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям сүйлөгөн вахий биздин баарыбызга пайдабызга ошончо кызыктырган, бирибизге да ушуга айтып деп эстетип аракет кылып турайлы. Tirmizi şerifte daha koşumçası var. وَمَنْ يُحَافِظْ عَلَيْهِنَّ عَاشَ بِخَيْرِ degeni. Kim buğa daim bolsa degen. Yuhafiz degeni bekem qarmasany. Bir eki jol emes, daima kılıp bura bir eki jol kalıp ketse eştek emes degende aytat da. Oşondoy ala turan bolsa azırkıgaç. Emi misali qarap daima ele misali meşitke jogor alып ança munça emi bolup kaldı, gelmeye kaldı. Ança munça misali meşitin namazı kütbeyle ketip kaldı. Ança munça daratты толук va isbaq kılbay aldı o. Biroq azırkında bir nafsi kalavan uçurda birle jolu erinip juup koydu, üç jolu emes misali. Al uşul mına al azırkı Peygamberimiz aytkan hadisen çıkıp kalbayt al. Al deli uşuğa. Demek ki bulanı ulantıp turuş kerek eken, GG'de kalıp ketse kıjalat bolboş kerek.